aga. Maray morning. Maray na pagka-morning mga kababayan. Aldaw ning Miyerkules. Pizza 24 sa bulan nin Mayo. Pagka dinali sa nakan aldaw oy. Oy halat ka, nakalingaw pala nako. Di ako naka Facebook live ha. Wait sana mga kababayan. Pero naka-live po kita mga kababayan sa kuyan. Sa Radyo Oragon Virac Catanduanes ano. Digdi lang sa kuyang Facebook mga kababayan halat ka takasubanggi kaya medyo napasiram ang samuyang media fellowship together with the team kan Ako Bicol Party List mga kababayan, siyempre headed by Congressman El Saldico and Congressman Attorney Jill Bongalon mga kababayan. At yan alas 7:30 ang satuyang schedule sa satuyang congressman mga kababayan. At yan ang tabay sa naman kamo. And kung may mga kahaputan and manungod sa mga services, mga programa tabang kan Ako Bicol Party List, pagkakataon nyo na mga kababayan na maghagad na maghapot at yan na alas 7:30 mga kababayan no? Kaya focus lang, standby lang and dahil maglipat ning pihitan dahil digdi sa satuyang programang Riparo Sana kamo ang bida. Ayun. Oy, naka-live na kita sa Skylon ngayon Facebook account mga kababayan. And syempre man, salamat pala sa tuyang duwang technician na digdi. Si Bro Bert and Bro Jim Rafael. As I said mga kababayan, medyo kuyan kita, medyo late kita ning diit man sana pero baya isa na arog dalakaan misan ng buhay mga kababayan ano. May mga pagkakataon talagang kaipuhan tang magpa-relate man ngaya ha. Arog talaga ang kaiyan. Good morning sa Kuyang Suki Rumel Balesa. Oy, kasuhapon tulos may nag-text sa kuya, sabi niya Skylon na dangog ko ang sa imong programa kasubago. Sabi niya pwede lam ako kasuhapon kasubago kaya takaswapon. Sabi niya pwede lamang ako magpasirin yan para maghagad ki kuyan ki sapdaon. Siko no problemas. Sa satuyang programa mga kababayan, simple man lang ini pero ang gusto taso kaya talang maituwang ano? Kaya talang may abot. Kaya sa tuyang amigo na nagpromisa na matauman para sa ngaraning serbisyo ning saron sa akong bagas, welcome tabi. Aram mo mga kababayan, ang kagayonan digdi sa tuyang programa, di man kaipuhan na maging elected official ka. Di man kaipuhan na maging tanyag umayaman ka. Kung an sa imong puso sa pagtabang, welcome katabi sa programang Riparo Sana. And siyempre man, ang sa tuyang padago sa pagbati, kan sa tuyang amigo, ang sa tuyang honestong serbidor, napatunayan na mga kababayan. Dainan dakol na istorya, dainan dakol na intro. Good morning sa satuyang alisto asin aktibo na konsihal asin nagbabalik elect board member Sunny Francisco. Maray na pagka morning tabi sa imo board member Sunny Francisco once again. And siyempre man ang satuyang kababayan dyan sa San Andres, mauran pala dyan sa San Andres ha. Good morning tabi Alan Zeti. Nga daw minsan kapag pasiring kumandigdikan Sunday paghali imi sa Albay magayunon sa panahon. Magayunon. Pag abot pidigdi sa may pagduong mina sa Kalulbon, maito muna ang dampog and makusugon na sa uran. Mga kababayan, makusugon talaga kaya nga di sa ibang mga pasahero medyo di man nakapagdiretso pagluwas.
Pero kapag abot mi digdi sa may iliktin, wala man ki oran. Ano na daw ang gustong sabihon kaya? Ha? Iyo ba yan? Sabiga apo dindang climate change? Ha? Kaya kita, bahala man ang panahon. Basta kita, ano man ang mangyari kan panahon, magpapadagos ang satuyang iribahan, mag-aramigo, amiga, marhay na pagka-morning tabi sa gabos na nakatutok sa satuyang Facebook Live. Morning partner, kapi-kapi kita. And siyempre man, Madam madalion sa pagsangat Willie Safe, and sa ito saro, Madam Avila, maray na pagka-morning, madalion ang pag-angat ka sa iyong mga pangaran. Pakitype lang otro tangani sa tuyang mabanggit ang sa indong magagayon ng pangapangaran, asin ang pagbati nindo makaabot sa indong mga mahal sa buhay. Willie Safe, ayon, good morning, and kay Nilo Avila, maalinsangan na morning. Sige tabi mga kababayan, ang dakulang pagtautan ng pasalamat sa mahal na Dios sa himala baga mga kababayan na kita nagtuturog ning pirang oras, 12 oras ba ang turog ta? 10 oras ka ba? 11 oras, 8 oras, so piramang oras ang sa imong katurog. Milagro yan mga kababayan, taday lamang kitining pagkaaram-aram, temporaryong dead kita, pero pagkaaga mga kababayan, tinawaan kita ning panibagong buhay, ning mahal na Dios, ning naglalang kan langit asin daga, asin nagpasubli kan sa tuyang mga hinangos. Ang hinangos ta, ang buhay ta mga kababayan, tandaan ta, sinublian man sanayan, pag binawi yan, tarapos kita gabos. Kaya pasalamatan ta si Lord. Sabi nga ni sa wikang Ingles, mga kababayan, let everything that has breath praise the Lord. Hallelujah! Glory to God. God is good all the time, and all the time, God is good. Dapat mga kababayan, permi kitang nagpapasalamat sa mahal na Diyos. Bago ta pasalamatan ang satuyang mga tugang, ang satuyang mga ina, ang mga politisyan na nakataoman sa tuya ning tabang bilang instrumento kan satuyang mga pangaipo sa oral daw, dait nang God pwedeng lingawan na itao ang gloria, ang honra asin pasasalamat kang satuyang kaglalang. Walang iba mga kababayan. Wala nang iba ang satuyang kagurangnan mga kababayan. Kaya may tataramon, let everything that has breath praise the Lord, and everything give thanks. Kaya kita magpasalamat sa kagurangnan. Oy, good morning man ki Kapitan Shander Nazareno, dyan po sa Barangay Cudon, San Andres, Catanduanes. Swertihon kamukap ta garong wara na naman ki barangay eleksyon. Postponed na naman sa barangay eleksyon, pero tataramon pa sanayan. Naipaman bako pa nga final yan, ano? Kaya bigaing ganyar kan kumilik kunyan pa lang sa mga rehistrado, dai nakapagboto, o yung mga bagong nag-18 na pwede na kamong magboto sa December 5, magparehistro na kamo tanganing makapagboto kamo. Sabi sa Bisaya, magrehistro na kamo oy para makapagbutar kamo ba. Yan po mga kababayan, IBIB's maray na pagka-morning. Maayong buntag kaninyong tanan, mga igsuon tayong Bisaya dire sa Catanduanes. Maayong buntag kaninyong tanan ha. Unsa man ang inyong sudan karon? Kumusta man mo diha oy? Unsa may inyong breakfast this morning? Kanang atong mga kuan ba, kanang atong mga higala nga mga Bisaya na naa dire. Kana sila ba mga kuan ra ba kay na mga buutan? Kana sila mga kuan kayo, ligon kayo na? Kanang naghahanap buhay dire ng mga igsuon natong mga Bisaya. Maayong buntag kaninyong tanan oy. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag Grazalde Ojena, good morning. And kay Christian Paul Panti Solsona, marhay na pagka-morning. Anuman ang sa indong mensahe, riparo sa indong kapalibutan, mga kababayan, da ikaw magduwa-duwa na ipaabot nindo sa Reparador ng Bayan, digdi sa satuyang programang Riparo Sana. Mag-text lang kamo sa numero 0928-622-1936. Mas maray mga kababayan kung ang sa indong pinagreklamo sa indong barangay, ibahan nindo ning litrato, ibahan nindo ning picture, kung may Kodak kamo dyan, iba yan yung mga high-tech na Kodak cellphone. Picturean nindo, isend nindo sa kuyang
Facebook account. PM nyo lang sa Skylon ngayon o kaya sa Marlon Suplig, mga kababayan, dahil ang sa indong usipon, sigurado yan sa kuyang ririparohon, daing personalan, pagriparo sa naman. Maricel Suseto, marhay na pagka-morning. Oy, sa tuyang mga fanatic listeners, supporters, dyan po sa Virac Public Market, marhay na pagkaaga. And dyan man ki Nanay Alcantara, sa Barangay San Pablo, marhay na pagkaaga. And siyempre man mga kababayan, ang satuyang amigo, ang bitiranong siklista digdi po sa Catanduanes, bako lang Catanduanes, sa Bicol, particularmente sa Naga, halo yun ini nagkakawati ko yan, MTV. Good morning sa tuyang amigo, Rodel Estrella, dyan po sa kuyan, sa Virac Native Product, mas kabisadong Gabod. Sige mga kababayan, or abanti kita, dagos-dagos kita kan sa tuyang pagkurerestorya. As I said mga kababayan, ang sa tuyang programa nakafocus sa mga pagriparo, mga isyong national, regional, asin lokal. Dahil ka mo magduwa-duwa na magpaabot ka sa indong mga concern. At tanganing kita makatabang sa satuyang komunidad, makatabang sa tuyang gobyerno, dahil ang satuyang katuyuhan, kasatuyang programa, makatabang bakong makaulam. Good morning, Nineth Villaflor Onyate. And siyempre man ki Madam Rita Sato, marhay na pagka-morning. Ano tabi Madam Rita Sato sa Japan ang good morning? Tama ba? Arigato. Taga ano ini Magnesia, adjao na sa kunyan. Citizen na inining Japan. Kaya good morning tabi sa imo Madam Rita Sato. Yung may mga concern dyan, di lang magduwa-duwa, di magtulo-tulo, di mag-apat-apat, dapat fight sana ang satuyang kaagahon mga kababayan. Mag-text lang kamo, mag-text lang. Sky, pwede tabing makahagad ng sapnaon, di man yung problema kung sapnaon ang hanap mo. Pasiring ka lang digdi, kundi sa kuyang wallet mga kababayan, pasiring ako digdi, nahubon. O siguro sa aga lang ta ko yan. Dai ko talaga na dara pagka liningaw ko, medya pagkakaedad kita mga kababayan, no? Di maiwasan ano? Kamo ba minsan sa arog kayan nagiging malingawon ba kamo? Okay lang lingwan nindo ang mga kabos basta ang sa indong utang dai paglingawan. Importante yun mga kababayan. Japan, Ohio. Sige tabi sa mga adyaon tang kababayan sa Ohio, Japan, marhay na pagka-morning sa Indo tabi gabos mga kababayan. And happy fiesta Barangay Palta Salvacion, Palta Big, Barangay Puniton, asin salamat sa dakulang suporta at tiwala na itinaon ninyo sa muya. Diyos ang magbalo sa inyo, tabi gabos. Ang pagbati hali sa pasasalamat po hari kay Mayor Pusoy Sarmiento and Congressman-elect Leo Rodriguez. Salamatuno na maray. Aktibo ang maski nadaog na si Kuyan, Mayor Pusoy, pero ang mga supporters niya aktibo. Mas nababasa ko pa nga ni ang mga text kang mga supporters ni Mayor Pusoy kasi ki Mayor Linus. Ano tabi Mayor, bad ka para karaturog sa imong supportadores dyan? Magpaya-kaya tuyog. Magpaya-kaya tuyog ka mo. Masigana na ka mo, di kong paya-kaya tuyog dyan. Sige tabi mga kababayan. Oy, ang Ako Bicol Party List, headed by Congressman Elizalde Co and Congressman Attorney Jill Bongalon, nagpapaabot po aning sa indang mensahe, greetings, pakisumaro mga kababayan, ilalong-lalo na ngunyan ang opening kan ikaanom na pagselebrar kan Abaca Festival digdi po sa satuyang probinsya. Mga kababayan, ang pagbati hali sa indong party list, hali sa satuyang sadiring party list, daing iba, Ako Bicol Party List. Marahin na pagka-morning, Crisostomo Avila. Marahin ang pangaran, Crisostomo. Ibang klase mga kababayan. And Lay Aguilar Tosi is watching also right now.
Nagpapaabot man ng dakulang pagbati, mga kababayan, ang satuyang bagong ilihidong board member, ang pagbati sa opening sa pag-celebrar kan Abaka Festival. Nagpapaabot man mga kababayan ning sa iyang taos-pusong pasalamat asin suporta na mas lalo pang magiging makulor ang pagselebrar ning Abaka Festival. Ilalong-lalo na mga kababayan na kita ang deklaradong Abaka Capital of the Philippines. Nagpapaabot mga kababayan ning pakisumaro asin suporta dahil iba si board member Sunny Francisco and Konsihal Hazel Isidoro. Maging si Congressman-elect Leo Rodriguez nagpapaabot man ning sa iyang pagbati sa pagselebrar sa ika-anom na Abaka Festival. Salamat daa sa mga abakaleros sa islang maugma na padagos nagtataon ng ambag sa ekonomiya. Aram nito mga kababayan, dapat ang tawaan tama ning gratifikasyon. Tawaan taning gratifikasyon, dua dapat sa pagselebrar ning taon-taon bagabi ka selebrar ta ini. Tawaan taning dakulang pasasalamat. Good morning Lai Aguilar Tusi and Leonicio Tabuso. Second, tawaan taning dakulang honra, gratifikasyon and pasasalamat inot sa gabos naturalmente ang satuyang mga parahagot. Parahagot, parasupnit. Salamatuno na maray sa Indo dihal party kamo kan ekonomiya sa satuyang nasyon, sa satuyang probinsya. Salamatuno na maray maski ngani ang sa Indong kamot gapulot-pulot, puno na ning pulot ning Abaka sa Indong pagrotnot, bilang mga parahagot. Salamat tabi sa Indo gabos. And siyempre man anhuntaman ang mga parahagot, ang mga abakaleros kung wara ki mga buyer. Kaya dapat tawaan man dakulang gratifikasyon ang satuyang mga buyer, ang mga negosyante na nagbabakal ki Abaka sa arog kaining pagselebrar. Tawaan ta sila ning dakulang pagbisto, pag-onra, gratifikasyon sa mga buyer nin Abaka because kung wara sinda magapara no mga kababayan ang satuyang mga parahagot. Kaya dapat sinda tawaan taning magkanigong onra sa pagselebrar kan Abaka Festival. Good morning Fatima Lucero Rioso, maray na aga tabi sa gabos, and Andrea Bruce. Good morning. Ayon. Sige tabi, fight sa na kita. Dagos-dagos lang kita mga kababayan. At yan, ang tabay sa naman. Dahil bisita tangon yan sa pagka-morning, mga kababayan, si Congressman Jail Bungalon. Pagriba ang sa indang bilog na team, adigdingon yan sa isla. Kasod ma, nagapa-interview na sa Radyo Pilipinas. Kasubangkin nagkaigwan ng simpleng media fellowship. Mga kababayan, bilang pagtaoning pasasalamat sa gabos na mga katandungenyo na nagsuporta sa inda sa Ako Bicol Party List. Although nasa pangduwang kunyan lang, panduwa kita sa Katanduanes because given man yun, because adyaw ng TGP na kung saan si Congressman Bong Teves ang adyan, natural yon. Pero mga kababayan, ang Ako Bicol Party List padagos na nagpapasalamat sa indong padagos sa suporta. At yan mga kababayan, dangugunta ang sa indang mensahe asin mga programa na padagos na magaganap asin mariresibi kan sa tuyang mga kababayan digdi po sa Riyong Bicol, bali siyempre ang Katanduanes. Elvera Antonio, maray na pagka-morning. Lerpa Padilla Italbat. Ano ang mga pangaran na ini, Pero nga ngunyang ko lang ini nagkabarasa. At by the way, maray na pagka-morning tabi sa Indogabos dyan. Abante dagos lang kita mga kababayan. At yan na sa mga sa Indong mga tanganing mismong Ako Bicol ang magasimbag kan sa Indong mga kuyan, kan sa Indong mga query, importante yun. So nag-text plan sa kuya kasapon regarding duman sa tablet na sa iyang pinangganahan sa programang Tabang Ora mismo, duman po sa Ako Bicol Online TV. Ang nag-abot na team tabi digdi is Ako Bicol Party List. Iba man yung Tabang Ora mismo
pero pigasiguro ta yung sa imong pinangganahan siguradong makakaabot yon sa imo. Dahil lang siguro ning panahon pa para kuyan, pero tutuwangan ta kang i-follow up ang sa imong kuyan pinangganahan. Dahil sigurado yan paraan sa indo. Dahil langgana ka, mapupunta yan sa imo. Susan Manugid, maray na pagka morning. Digdi po kamo magkuyan, magmensahe sa kuyan sa mag-text lang po kamo. Digdi kaya sa kuyan, gamit ko ang sa kuyang cellphone. Di ko mababasa ang sa indong personal na mensahe. Wapo si Priano Isidoro, marhay na pagka morning tabi sa imo. Ano masabay tabi kabudman wapo sa kunyan? Mga moto vlogger na malibot sa Catanduanes, yung mga sikat na mga motorista, dai gagana ang 88.7 sa ing kadapit. Ano yan tadi gagana? Ano yan bro, dai gagana ang kuyan, dai nakukuha ang 88.7 sa intabing barangayan. Aram ko nasa barangay San Roque ini. Ang dai aga ko yan. Ronel Lero Soliveres Valesa, nakamonitor ako now. Nakatabi amigong Ronel, kumusta man tabi ang 88.7 kasi may nag-message sa tuya, daidan na ko Zamar Sis, good morning Islang Katandungan. Kumusta tabi? Sige daw. Bad kung nasa medyo dead spot ka mo, pwedeng diin do makukuha, mga kababayan. Ano? Sige tabi, kuyan lang. Kung diin nindo makusog ang 88.7, depende sa lokasyon. Depende sa lokasyon. Baya ita gadisponer pa ako ning pandagdag ning antena, ta abuton ta kamo diyan. Baya mga kababayan, pero habang di pa kamo naabot, magantabay lang kamo sa Radyo Oragon Facebook Live. Nasa SIB si Ronel. Okay, sige tabi, maray na pagka morning tabi sa Gabos na taga San Isidro Village. Maray na pagka morning tabi sa Indo Gabos yan, mga kababayan. Yung concern po nindo, kung pwede, i-text nyo lang. Di ko aram kung mabasa ako ning messenger, di ko aram kung mabablock ining sa kuyang Facebook, mga kababayan, ano. Tapos siyempre pag binasa ta, or ako lang ang kuyan. Chiosido, maray na pagka morning, gaplano kami nila Alan City, Rodel Estrella at Erwin. Mga 360. O di yung problema, sabayan ta ka mo, basta lokar ako. Kung 360 man lang, maski 361 pa, sabayan ta ka mo. Morning, Isla Kong Mahar. Ayan, listening from Las Piñas. Yan ang kagayon ng mga kababayan sa tuyang teknolohiya mo yan. Maski mga kababayan tang nasa harayong lugar, padagos na nakakapag-monitor sa kuyan sa probinsya. Ocean View Subdivision is by Birak tabi. Ako Skylon. Good morning tabi dyan sa Gabos na taga adyaon sa Ocean View. Maray na pagka morning tabi sa Indo. Kumusta lamang tabi ang tubig nindo dyan? Dahil man kamo na ang problema kasi idong supply ng tubig. Ocean View. Kumusta lamang tabi? Taga Rosailing ko dyan na may problema sa supply ng tubig. Sige tabi, makbabayan. Dagos-dagos lang kita ka sa tuyang pag-urulay, pag-urerestorya sa ngunyan na pagka morning. Okay, ang oras ta, iguan sa naman kita ang 2 minutos bago mag alas 7. Sa ngunyan na pagka morning, mga kababayan, sa ngunyan, kuya na, opening kan Katandungan kan Abaca Festival. Good morning Christian Milgar. Ayon, kadakol kan nagmumonitor sa tuya. So mga nagahapot ka sa udma, sa nabanggit kong postponement katakod sa barangay and SK election, actually mga kababayan, kumbaga ang pronouncement ni incoming House Speaker Representative Martin Romualdez, mga kababayan, pwedeng iyo, pwedeng dae, pero nasa inda man simpring kamot kung ipadagos o dahil ipagpadagos. Pero once na boses na yan, as in nag-ayon ng presidente, so mangyayari yan.
no probe na tabi Skylon ang supply kan tubig digdi. O ayun, congrats tabi sa indo dyan. Di nakita nga dapat riparohon kasi nakaaging December lang tanaraot sumaki na. Ayun, sige. May kuyan, may pahayag ang Comelec, si Commissioner George Garcia, na kung saan nagtao siya ning kuyan, pagirumdum ang mga kandidato kanakaaging 2022 national and local election na hanggang June 8 na lang sa mga nagkandidato ang deadline ning pagsumiter kan sa indang statement of contribution and expenditure or SOSE, mga kababayan. Alan City Daiman Gaulan bro, maray kung dai gauran Herminia Manugid Perer, maray na pagka morning. Ini pong pagirumdom sa kabos ng mga nagkandidato, mag-file na kamukan sa indong SOSE bago mag June 9, dahil lang last June 8, mga kababayan. Yan pagirumdom sa naman, pero duman po sa kuyan, sa naging statement ni kuyan, Comelec Garcia, hain na ito halat ka ha, kasugpon kaso sa kuya ko yan, kasugpon kaso, kadakol tan dapat pag-urlayin sa ngunyan, mga kababayan, mga nasyonal, pero ilolocalize ta. Kasi digdi sa katanduanis baga, limitado ang kunyan digdi, limitado mga kababayan, ang kaganapan. Okay? Alat kahain na ito, so may naging pahayag si kuyan, ang Comelec, halat ka. Ang problema kung di ko na naman na transfer, ayun, ilingon ta ha, mga kababayan, katakod iniduman sa naghapot sa to, di ko kaya na-contact si ang provincial DILG, tanganing kunya takot ma-interview ko na sa indang napagulayan, hali pa lang sinda sa kuyan, sa Subic, mga kababayan, siguro may mga importanteng pinagmimitingan. Halat ka, hain na ini minsan mga kababayan sa kadakulan, kadakulan, dahil ko talaga na i-transfer so sa kuyang pero ang tindaan ko mga kababayan, dagos ang eleksyon sa Disyembre, hanggat daipang naipapasar na na postponement kaan kongreso, mga kababayan, dagos yan. Pero kung pagbabasihan ta ang mga istorya, once na nagboses na ang Congress, halos kunyan yan, good as approved na yan, mga kababayan, ang arog kayan. Mabubuwa na naman, so ma-filing SOSE, mga politiko, rin nakainin ko yan, ining taraltagan, di man ang kabali sa kuya. Ang taraltagan, di man pwede sa SOSE. Nakalipas na ang mga taraltagan na yan, amigo. Pabayin na ta parte ng demokrasya, whether you like it or not, mga kababayan, ang tanggapun ang katotohanan sa sarong demokrasyang nasyon, parte ang inapod na direskartihan. Kung igwaman dyan sa panghilingtang nagbabayular, so dapat igwaning personang magreklamo. Tanganing maging ko yan, mahiling na talaga ang korte makapagsabi na nagkaigo talaga ning pagbalgar. Pero hanggat nahiling lang ka sa tuyang mata, hanggang comment lang kita, duman lang. Kasi sabi ta nga ni, sa demokrasyang nasyon, kabarali dyan ang mga diskarte. Kung igwaman ng paglabag, mga kababayan, natural yan. Nagiging natural ang bagyan mo yan. Mahapot ka mo kung saan babawion ang mga ginarastos. Problema na yan inda kung saan inda yan babarawion. Basta kita, hilingon ta, bantayan ta, na pag-aboting 100 days, na ang sa indang naipromisang mga plataporma di gobyerno, mangyayari. Kaya isantabitan na ang mga bagay-bagay na sabi nga ning naganap ka na kaaging eleksyon, mga kababayan, because as I said, sa demokrasyang nasyon,
lamang ang may diskarte. Good morning, Alex T. Mendoza. Tawan ta ka maning sample, may nabasa ako sa kuyan. May nabasa ako sa post sa Facebook o I think bad nabasa nyo man. Duwang abogado sa linyada ni Vice President Leni Robredo. Okay, duwang abogado. Sa indang kuyan, sa interview sa sarong kuyan, national kuyan, media, sa interview, mga kababayan, dong Noel Piskal, maayong buntag sa imo dong sin iba pang atong mga kuan diha, mga igagaw. Ang sabi ninda, so mga nanggara na daang senador, nag number 1 pa daa susaro, so ibang nanggarana, maadal pa sana. Samantalang sinda, tapos na sa pag-adal, dai sinda, pigtiwalaan. Parang something like that yung tono. Okay? Kung dadangugon mo, may punto. May iba daang senador na mag-aaradal pa sana bilang mga senador. Samantalang sinda daa, tapos na sa pag-adal. Pero dahil sinda, natawan ng pagkakataon na maging senador. O initabi ang sakuyang advice. Okay? Initabi ang sakuyang pananaw dyan. Sa gabos na mga haradlangkaw ang inabot na edukasyon, may mga titulong PhD, nagmasteral man kamo, anuman ang klaseng naabot nindo sa lado ng edukasyon, anuman ang sa indong titulo, ang dapat nindong masabutan, number 1, ang tataramon na demokrasya. Dapat sabot nindo yan. Badang huna nindo, nadangog nindo, automatic, sinabot nyo na. Iba so nadangog, iba so sinabot so nadangog. Okay. Sa demokrasyang nasyon, maski ti ano kahalangkaw ka sa imong titulo, maski ti ano kalangkaw ka sa imong inadalan, ano man na eksperto ka man sa sarong area, o kaya sabihin tanang eksperto ka sa batas, mga kababayan, na dapat mong maintindihan, maski ti ano mo ka eksperto, pag dai kaning dating sa mayorya nin mga Pilipino, wale ka. Dai ka. Tandaan niyo po yan. Maging sa lokal. Kaya kung kamo nag-adal o tapos na kamo sa pag-aradal, and pigasabi nindo so ibang nanggaranang senador, maaradal pa sana, initabi ang sakuyang opinion dyan. Mag-adal man kamo. Anong klaseng pag-aadal? Mag-adal kamo kung papaano magiging malapit o may dating sa mayorya kan sa tuyang mga kababayan para makumbinsi na kamo karapat dapat na magkapot ning sarong posisyon bilang sarong ilihidong opisyal. Daay kamo magpararan na minaluwas, hintil kamo sa demokrasyang nasyon. Minaluwas mga kababayan. Ang satuyang kuyan baga, ang satuyang nasyon, pag medyo may dating ka sa mayorya, aning mga kababayan ta, okay ka. Robin Padilla, may dating yan sa satuyang kuyan, kaya nga ni nagitap datser. Si Rafi Tulfo, may dating yan mga kababayan. Mga baguhan ini. How about sa mga datihan na nanggarana? Sa mga datihan na nanggarana, mas lalong may dating yon. So nagrumduman ko lang, babanggiton ko, Loren Ligarda, aram taman kung gaano yan kalakas sa Pilipino. Because, kunya niyan, inadala niya kung paano magiging malapit sa mga tao bago siya nagpunta sa public service. Jewel Villanueva, si Tis Daman. Kang naging Tis Daman siya, idinulok niya ang sadiri niya sa mga tao. Kaya mga kababayan, kang 2019 eleksyon, nakaaging eleksyon tama ba 2019, aram nindo,
kang nakaagi pa. Si Senador Joel Villanueva, pangduwa yan, kay Senador Drilon. Ang gustong sabihin, naging malapit, may dating siya sa tao. Kadakol pa dyan. Pero sa mga nainang garana, sa mga nasa mga sa KBBM, Sal Panelo, mga matatalino yan. Harry Roque, daing duda, sisay pa. Pero di pa nakaabot sa indang dating sa mayorya. Duman sa kay Vice President Leni Robredo, mas lalong kadakol man duman ng mga bigatin. Kaya ang adalan nindo, bakong so inadalan nyo na, bakong so mga titulo nindo, na you are trying to impress sa mga tao that kamo mga edukado and elite, daiyan ma ko yan, daiyan ma-aser sa Pilipino. Dahil ang gusto ng Pilipino, totoo, asin prangkang tao. Habo yan yung makuyan, pipira lang digdi sa tuyang nasyon mga kababayan, although bilang ninda bad milyonis man, pero ikumpara mo sa kabuuhan, ang gusto ng mga Pilipino, itong tawong prangka, simple, mga kababayan, prangka, simple, and totoo, asin ramdam ninda ang pagiging elected official. Dahil kadakol yung mga aplikante, mga kababayan, na nagiging kuya lang maamo pag abuting eleksyon, pero pag daing eleksyon lintian o sakit mong hagilapon, iyan ang dapat pag-adalan nindo sa mga gusto pang magkarandidato. Kung pwede lang talagang makaulay ko ining kuya na ini, di ka mo minsan porque mga abogado na kamo na ang mga matitindi. Sabi ko nga ni mga kababayan, minsan sa nabasa kong libro regarding sa management, alingaw ko so titulo kang libro, pero i-search ko daw otro, yung sinasabing sarong magaling na leader sa Amerika na minsan binanggit niya sa iyang mga pag-iriba habang nagmi-meeting sinda, in order niya sa niya para maging successful ang satuyang organization and satuyang mission vision, sometimes listen what the janitor says para maging matrayumpo ang satuyang kaplanuhan, ang satuyang organisasyon. Kaipuhan, paminsan-minsan, dangugunta ang sinasabi kan janitor. Ang punto de vista mga kababayan, minsan yung mga taong sa paghilingta, hababa sa to. Garubagang, anuman ang nanodang kaan sa buhay, pabay iyan yan. Dahil yan, minsan naging arog kita kayan. Yun palan, may mga kaisipan siya na dahil na naisipan. Kaya paminsan-minsan, magdangog ka mo kan mga simpleng tao. Dahil dyan ka mo makakakua, na dahil nindo nakua sa indong mga pinag-aradalan. Saro dapat yan mga kababayan, ang sa indong kadunungan, ang sa indong knowledge mga kababayan, pag dayan kaibahan ng wisdom, dihado ka mo. Dapat ang sarong sitwasyon, ramdam dapat nindo. Good morning Rodi Tabliso Jr. Maray na aga tabi. Good morning sa mga taga Batalay Bato. Maray na pagka morning. O sana nakakuha ka mo ning kuyan. Masinig di sa lokal. Obserbaran nindo. Sa lokal mga kababayan, yung mga nanggarana na mga elected official, ngunyan yung mga bago, bako yan basta-basta. Igwayan ning dating sa tao. Igwayan ning dating. Hilingon nindo. I-review nindo. Ngata daw ngaya, nagtap na sir si Arog ini. Ngata daw ngaya si Arog ini, aluyo na ngaya yan, sa laban politika, pero perming gagana. Yan ang dapat isipon nindo. Ano ang naging hayag na sekreto? Okay, tabi, sa masunod, sa mga gapralano na gustong maging parte kan sa tuyang gobyerno na gustong magserbi sa paagi ni pagiging ilihidong opisyal, ngunyan pa lang magpuon na kamo pagtanom. Tanganing igwamang kamo ning aanihon. Ipahiling nindo sa mga mayorya kan sa tuyang mga kababayan, sa mga butante, na igwa ka mo ning dating, mga kababayan. Siyempre pag igwa ka mo ning dating, to follow na dyan yung datong. Yan po ang gustong sabihin. Yan po ang gustong sabihin kayan mga kababayan. Sige mga kababayan, dagos-dagos kita akan sa tuyang bago istorya.
kadakol ko kutaan ng kasuod inapudan ko si Konsyal Hazel bilang EBC President, siguro busy man. Konsyal, kung nagdadangog ka, ma-interview sana ko na kita sa imo manungod sa kuyan. Kung ano ang damdamin kan sa imong mga nasasakupan na kapitan katakod sa kaplanuhan na postponement. Bilang EBC President, dapat bukas ka. And lalong-lalo na pag konsehal ka na, dapat bukas ka sa mga apod kan mga taga-media. Tandaan tampermi, ang apod ning taga-media mga kababayan, bako po yan interest ning say paman, kundi ang apod kayan public interest. Iyan pong gustong sabihin kayan mga kababayan. Kaya importantihon na nadadangog ang sa indong boses. Nadadangog ka mo, nadadangog sa indong sabi nga ning reaksyon bilang may kanungdan sa satuyang kuyan, sa satuyang komunidad. No arin tabi diyan konsyal, pwede man apod kung kuyan, nagapod ako kasapon ay garo bisihon. Sige tabi na kung sain mga kababayan, kuyan, nagpagirumdom ang Department of the Interior and Local Government, DILG, kasuod mga kababayan, sa mga munisipyo, probinsya na maggibo, maglakdang o magibo, mag-enact ng ordinansa, mga kababayan, enact ordinances prescribing the installation of closed circuit television CCTV system as a requirements for the issuance of business permit establishment, catering to a large numbers of customers and to those which are risk or hazard prone. Nagirumduman nindo kaso hapon na pinagbanggit ko na bago magtao ko na ang lokal na gobyerno ni mga business permit duman sa mga gustong magtindog kinegosyo, inot sa gabos i-consider ang lokasyon and parking area na di man lugod sinda makaabala o makapag-create ng anuman aksidente o discomfort kan riding public, mga kababayan. Kasi may mga na-observe kita na may mga business establishment na nagiging paradahan na ang dapat tinampo para mga kababayan magamit kan mga motorista. Kaya nga ni ibaga uturhon ko, kaya nga ni ibaga nagkaigwaning kasuguan ang presidente ibinaba sa DILG na magkaigwaning inaapod na massive clearing, road widening, yung mga bangketa haralion, yung mga nakaulang na kahoy haralion, tanganing masaligayon ang pagbiyahe kan mga sasakyan. Kadakol ning na sakripisyo ng mga kahoy pinurutol hinarali, mga kababayan, dahil sa programang yan. And may mga building na nagkatiripak, nagkawarara, mga negosyo na medyo apektado, hinarali. Mga istruktura na kaipuhan na halion dahil nakaulang. Hinarali man. Although may iba pang day paghali. Hinarali man. Pero ang mamundong parte, hinarali sa mga istruktura, hinarali sa mga ulang, sa mga kuyan, mga nagninegosyo ng karinderiya na medyo nakaulang, hinarali sa mga kahoy, sumalinig na. Ang problema, kinastahan naman kabugta kini mga paradahan, kasain kita mapunta kay ni Attorney Dexter Francisco considering kayan. Dapat i-consider yan kan sa tuyang mga punong ehekutibo asin sangguniang bayan. Ngunyan, may panibago na naman na kuyan, kasuguan ang DILG sa lambang munisipyo asin na syudad na subuot kaipuhan mag-enact ng ordinance katakod sa kahang ki mga CCTV. And ini po mga kababayan, ang nabanggitig di sa niyabi ka na DILG Secretary Anyo, sa inaapod na kuyan,
kabali dapat sa issuance ning business permit. Kumbaga bago ka mag-secure ning business, kabali yun duman sa ibubugtak mong building o ano man na struktura na manegosyo ka, dapat igwa ning CCTV. Kung wala kang CCTV, dahil ka pwedeng tawaan ki business permit. Oh, digdi tabi sa birak, pagirumdumon tabi nindo ako, kung ako medyo may kunyan pa, may photographic memory pa, ang pag-aaram ko, igwa na o yang ipinasar na kuyan, na ordinansa na nagmamando sa gabos ng mga business establishment. If I'm not wrong, ang naging author yata ka ito, si Konsihal Rene Abella, ang nasabing ko yan, ordinansa. Ay nato ko na tama o kuyan pa sa kuyang memorya na piga kuyan ang gabos na mga magkahangning CCTV. Ordinansa yon. Pero ini mga kababayan, kunyan ini requirements duman sa mga kuaning business permit. Kaya medyo kuyan ini, medyo mas magabat ini kaysa duman sa arin ang magabat. So ordinansa o ining bagong biga pa inak na ordinance. The same ordinance pero mga kababayan, pero mas kunyan ini, di ka pwedeng magkuaki business permit kung wala ka ito. Ang iba, so may mga kunya na, may mga ongoing ng business, ito dapat ang pinagamanduhan na magkahangkamo ni mga CCTV. Ano ang pinaka-purpose kayo mga kababayan? Para pag may mga krimen, madaling masusod ang mga kriminal. Madaling masusod mga kababayan. Hiling nangyaring robbery diyan po sa residensya ni Kuyan, ni Congressman-elect Leo Rodriguez. Kung may mga malinaw na CCTV siguro ang munisipyo ng Bato, madaling masoy-soy. So sasakyan, yung conduction sticker, yung klase ng sasakyan, dapat madaling masusod kung igwana ning mga kuyan CCTV. Ano na tabi mga kababayan? Ano na tabi mga sir? Ano na lamang ang resulta kan sa indong isinasagibong investigasyon katakod sa nangyaring robbery? Ini pagirumdum sa naman tabaad makalingaw ka mo. Kung igwa ka ini mga kababayan, madaling matrace ang anuman na klaseng krimen sa sarong lugar. Saro ini sa mga kuyan kan DILG. Makulang ining kapritso, kundi ini talaga mga kababayan magtataon ning dakulang takot man sa mga may kriminal ang utak. And pag igwa talaga ang nangyari, madali ang pagsurusod. Kaya dapat ikuyan magpanday na tulos ang satuyang mga lokal na mambabatas, mga kababayan, sa pag-enact ki ordinansa prescribing the installation of CCTV. Igwa na tabing ordinansa kaiyan nahaloy na. Yung aning pigataram ko, mga kababayan, siguro i-review pag tukaw kan sa tuwing mga bagong mga ilidong opisyal. I-review nindo, and dapat ramdam ning tao na talagang kamo kuyan na siserbisyo. Yan dapat ang inot nindong kuyan. Concern ipamati nindo sa tao na maski nga ni may tarandanan, ipamati nindo na kuyan na igwa ning sinasabing pagmakulog, pagmalasakit sa sarong lugar. Dai na kamo duman magpara kuyan, magparaisip pa kung babawi pa o dai. Iyo talagang kaiyan. Tang iba ka anday naman ka isip na makabawi ning date. Or kaya dakol.
Alat ka testingon ko daw kung di magkunyan na igwang mga mensahe digdi sa satuyang ko yan. Maray na aga kabayan from Lao. Di man kita nawara no? Di man nawara ang satuyang ko yan. Ang satuyang mensahe mga kababayan. Alat ka ha. Paano ta daw ini ko yan? O halat ka na nawara ba ang satuyang ko yan? Facebook Live mga kababayan. Halat ka ta ko yan. Sabi ko na utrohon ta mga kababayan ha. Hain na ito. Pambihirang live. Ma-resume lang kita. Hain na ito sa mga kuyan digdi. Alat ka ta piga kuyan ta. Piga saro-saro ta. Kaya nga nimbiya taram ko mga kababayan na dapat dapat digdi ka mo magkuyan, digdi ka mo mag latapigahanap ko pa. Digdi ka mo dapat sa kuyan. Ayun. Yung tatabaan ko yan nakat kita. Piga ayos na pa ang satuyang resume kita. Ayun. Sige tabi, dapat i-widening man mga utak kang mga nanggana sa election. Sabi ni Attorney Dexter Francisco, dapat i-widening man ang utakan mga nanggana sa eleksyon. Grabe ka man. Imagine nun mga kababayan mga nanggarana sa eleksyon, sabi ni Attorney Dexter Francisco, i-widening. Ibig sabihin na Attorney, may mga kaulangan man o makipot ang kaisipan. Sabagay, may punto man mga medyo piot, i-widening. May nag-react to loss na wara daso ko yan. Erlinda Nazarino Campusano. Ayan tabi, nagbabalik na kita ha. Kaya pag kumamessage sabi ka mo, digdi lang tabi sa ako yan. Sa satuyang duman sa Marlon Suplig. O kaya sa ako yan. Dumanin do i-message mga kababayan ta ang satuyang Skylon ngayon. Gabitas satuyang Facebook Live. Sige, abante kita. Dagos-dagos kita mga kababayan. Kan sa tuyang kuyan, pagor istorya, pagor urulay. Pero i-congrats na once again ang Birak MPS mga kababayan dahil kaso udma. Kaso udma pizza 20 kanakaing aldaw bakong kaso udma. Pizza 22 na kung saan mga kababayan may kunya na naman, may accomplishment na naman sinda mga kababayan. Digdi po sa press release kana Birak MPS, basahon ta mga kababayan kung saan arestado ang sarong naggangarang alias Ilay kan pizza 22 alas 2:20 ng pagkahapon dyan po sa relocation site Barangay San Isidro Village, Birak, sa isinagibong entrapment operation sa paagi kan gun bust kung saan nagbintah ang suspitsado ning sarong kalibre 38 badil na may bala na duwa. Ibininta ini sa nagpanggap na buyer, nakuhaan man ning anom na pakete na may pinagtutubudan na shabu, asin subodol money na ginamit sa nasabing transaksyon. Ini po si alias Ilay, 32 anyos, warang agom, warang trabaho, sambiling tataramon, tambay mga kababayan. Nag-star sa Barangay Palnab del Norte. Siya po pinag-identify kan sa tuyang kapulisan na miyembro ning Sorida Gang na nagsasagibo ning mga serye ning panghabon digdi po sa bayan ng Birak. Imbuelto man subot ini sa pagpapabakal ning badil asin illegal na droga. Nainot nang nadakop ang pinagasabing pinaka-leader kang nasabing grupo na si alias Kanor kang nakaaging pizza 20. Day pa lang naaloy. O kung nadakop inisaro 22, 20, duang aldaw lang nakalipas, dakop.
O di baga koronyanan na paano yan. Pag igwa yan ni saro na nadakop, matibayo na yan magkaranta. Ta ang mga pulis matibay yan sa pakantahan. Kaya minakaranta, kaya igwa tulos ning minasunod ka yan. O congrats sabi sa satuyang kapulisan. Sa padagos na daing untok na pagtao maning serbisyo. Digdi sa tuyang lugar. Sana sa mga ibang medyo darakulang krimen, masolve nyo man ha. Sabi ni Romel Balesa, Attorney Dixer Francisco, iwaidening ang mga tinampo, puro reblocking, taadyan, ang dakulang kita. O, tama ka, Attorney, pati utak, ibali sa widening. Sabi ni Romel Balesa. Paano man daw na iwa-widening ang utak? Sige daw tabi kung paano. Mga kababayan, imagine nyo daw, i-widening sa mga utak. Sige tabi. Pag i-widening yan, siguradong igwa dyan yung dapat ko yan. May mga dapat pati utak, i-reblocking man. Sige mga kababayan, mga pananaramon, mga ano pa yan ang apod kain mga kababayan, sungaw ning eleksyon. Hangover ning eleksyon mga kababayan. At sa tuyang oras, alas 7:30, antabay sa naman, halat-halat sa naman mga kababayan. Pasiring nadigdian na team kan ako Bicol Party List sa pamamayo ni Kuyan ni sa nagpasiring digdi sa Catanduanes, Congressman Jill Bongalon, mga kababayan. Sige alat-alaton ta ang samuyang kasunduan alas 7:30. Alas 7:31 na. Kaya bro, sa tuyang microphone ba okay nini? Sa tuyang mga wispi de honor. Sandy Aguilar Sora, marhay na pagka-morning. Dakol ang mga pweditang haputon, mga kababayan, sa satuyang congressman. Oy, ang DepEd Catanduanes pala formal nang naglunsar kan sa indang ko yan. Sa panginot ni School Division Superintendent Susan Coliano. Kan sa indang inapod na Learning Recovery Program, mga kababayan. Ngani sa naman mapagtawaning doon ang learning losses kan mga estudyante na kung saan apektadon dakula kan pag kuyan sasarado kan mga eskwela ninhuli sa pandemya. Inapod ining learning recovery plan bilang care in race of commitment. Rise of commitment, accountability, resiliency, and excellency. Okay, palan care mga kababayan, and recovering for academic achievement by improving institution through sustainable evidence-based learning program. Kung saan nakahanay ang sa indang RISE program kan kagawaran ning edukasyon. Sigon kay SDS Coliano, gusto kay ni na makapag-producer ning grade ready learners. Kung saan sabi kay ni na gabos na competencies nasa kuyan sabi sa nasa mga estudyante, partikular sa grade level, mga kabayan. Dagdag pa kaini na saro sa mga estratehiya ang inapod na fall repressor, pagsariwa. Pagsariwa mga kababayan. Pwede iyo yata ini siguro partner sa widening ning kuya ning kaisipan. Pwede full repressor mga kababayan. Pwede ba may connect? Emily Nazareno, Evangelista Marina pagka morning.
para sa mga mag-aaral na nasa grade 1 up to 3 na dai subuot na kapag basa. Sige, tutok lang kamo mga teachers sa indong obligasyon. Taang sa indong pagpagali kumanyan ning kaakibat na gratifikasyon. Bayain nyo na ang mga sangaw ng eleksyon na yan. Mag-move on na kamo. Move on na kamo. Di pisilon pag daig kamo nag-move on. Mga kababayan, sabi ni Atty. Dixer Francisco, paki-remind pala mga operators ng mga ferry boat na mag-inspeksyon sa mga barko kang makina rinangyaring sunog sa isang lancha sa may Real Quezon. Tama ini pagirumdom sa gabos na may ferry boat, may mga barkong nagbabiyahe. Ang kunyan ba kaya mga kababayan, pag nagsakay ka na, pag nagsampa ka na sa barko, makahiling ka mo dyan, safety first. Kaya dapat regular na regular na chichik apan kan sa tuyang kuyan. May mga magagaling kitang mga anong apod kaya yan, yung mga mekaniko sa kuyan barko. Ano ang pinakangaran ninda? May mga tamang terminology dyan Kara Tabuso, Sarmiento, maray na pagka-morning, Marisar Solban, maray na pagka-morning. Uyugon mo yung nangyari mga kababayan baga sa ako yan. Yung sarong roro na nasulo. Pero duman sa progress report, dahil ko pa nabasa, progress report kang Coast Guard kung ano ang naging kausa ng kasulo. Sabi man ka sa iba, natural, kalayo. Paano man magkalayo kung daining kausa, kamuman daw. Hil Molina, maray na pagka-morning tabi sa imo. Sige, padagos kita mga kababayan. Hapang pigahalata ang satuyang guest ngunya na pagkaaldaw. Mga kababayan, tawan-taon na ning dakulang doon ang last highlights kana naging pataratara ni President Duterte kasuhapon. Mga kababayan, na kung sain mga kababayan, ini yung mga highlights lang nasa tuyang nakuaman sa tuyang pag-iribang sa trabaho sa nasyonal. Mga kababayan, habang pinagahalata ang sa tuyang guest ngunya na pagka-morning, sa nabanggit ka sa tuyang papaluwas ng presidente, sabi niya, I hope the next administration will explore the possibility of nuclear. Sabi niya, total ang nag-umpisa naman nito si Marcos, di tapusin din ng mga Marcos, mga kababayan. Marcos pala ang nagpuon kay ni, sabi ni President Duterte. Ining kuyan, mga kababayan, di pwedeng matapos talaga ini. Kundi ining mga kundi halos di matunong, di mauntok sa mga oposisyon talagang kuyan. Hilingon mo pakatukaw kayan, katakot-takot iba pang mga kaso, mga brutuan kayan. Kurut-kutan aning mga kaso. Kaya ang swerte kay ni si Inday. Ay kaso lang. Sabi ni President Duterte, the next administration will explore the possibility of nuclear. Total, ang nag-umpisa naman ito si Marcos. Sige tabi. So ama, tatapuson kan aki. Sana maging maray ang resulta. Pangdua, ang sabi ni President Duterte, sabi niya, it will be good for any government to prepare the possibility of the transition from oil yang fossil fuel to nuclear, kasi nuclear is forever. Kaya lang medyo delikado ito. Iyo baga mga kababayan, forever pero delikado. Ang una ko baga daing forever, ibig sabihin pag forever delikado. Pambihira ka talaga, Mr. President. Ikaw na, the best ka. Sige mga kababayan. And pangtulo, sabi niya,
citing the effect of ongoing Ukraine-Russia conflict on oil prices. Duterte says he hopes that the next administration would explore nuclear energy in the country. Mga kababayan, simple yun man siguro na intindihan tama ang gusto sabihin ka Presidente. And sinabi pa ni Presidente, sabi niya, Russian troops killing civilian. I would ask Putin to hear me because President Putin, kaibigan ko man siya. Higpitan mo ang mga sundalo mo. Nagwawala. Higpitan daw kasi gawala daw ang mga sundalo ning yung mga sundalo ning Russia. Nagwawala mga kababayan. Okay lang nagwawala. Basta wag lang mawala. Sinabi pa ni President Duterte na it is your moral obligation to see to it that the civilians, the innocent ones, children, elderly, mga babae, vulnerable, masyado sila. Tama ang obserbasyon kang Presidente mga kababayan. Magkaiba da pig-reiterate ni Duterte. Sabi niya, magkaiba sinda ni Putin. Dahil siya, ang pigagada niya, mga kriminal. Si Putin, kabali ang mga inosente. Kumbaga, damay. But sabi pa ni President Duterte, I'm not condemning President Putin. I'm just sharing my sentiment, which is also the sentiment of every human being na nasa kwartong ito. It is not the way to fight a war. Ayan po mga kababayan. Hoy, once again mga kababayan, uyan ang satuyang pinagahalag. Ang samuyang urolay 7:30 pero nasa 7:41 na kita. Pero late pala na sa kuyang orasan. Mga kababayan, sige pahanguson ta ko nandita. May nadiscover ako digdi sa samuyang istasyon mga kababayan May nadiscover ako kaya pala yung mga ibang mga government officials habo magpa-interview sa kuya. Tahabo magsarakat digdi mga kababayan sa sa Radyo Uragon. Ta kung dai kaning practice siguradong pag-abot digdi sa 4th floor, mahangos ka talaga. Kaya Bro Jim, ibaba tayo ni. Mahanap kita ning maray na pwesto diyan, mga kababayan. But mga kababayan, once again sa liwat sa sakuyang naipromisa sa Indo mga kababayan na sangunya na pag-aldaw, siyempre makakaulay ta. Mga kababayan, adigdingon yan ang team kan Ako Bicol Party List. Bago ta sinday introduce mga kababayan, gusto ko lang magtaon ning diit na pataratarang una Ta ako mga kababayan, sa katunayan, nangalas ako kan Ako Bicol Party List. Kadaklan ba kaya, pag eleksyon ta lang, nahiling ang mga party list na nahagad ka sa tuyang mga boto. Pero ang Ako Bicol Party List, ibahon nindo. After na nakahiling ninda na talaga namang medyo sabihon tanang nakuha ang suporta kan mga Bicolano, mga kababayan, automatic after that mga 2 to 3 days nagbalik tulo sa gabos na probinsya ni Kabicolan and ini ang pakahali sa Naga, Camarines Sur, Sorsogon asin iba pang lugar. Albay, adig din ang unyan sa Catanduanes ang masunod kay ni Masbate. Mga kababayan, bakong para mangampanya, kundi para ipagirumdum sa biyon sa Indo naan sa indang promesa bilang party list magpapadago sa pagtatao ni mga basic services and facilities asin iba pang mga serbisyong pakinabangan kan sa tuyang mga kababayan digdi sa probinsya kan Catanduanes. Kaya sa ngunyan mga kababayan, sa ngunyan sa tuyang i-welcome ang sa tuyang congressman dahil iba Attorney Jill Bungalon. Good morning tabi sa alat. Wait yung microphone ni anong number ini? Number 3. Okay, sige. Congressman Attorney Jill Bungalon, maray na pagka-morning tabi sa imo attorney. Yes, maray na pagkaanga Marlon and sa gabos na kababayan ta asin pinapadaba na katandunganon, Diyos maray na aga po sa gabos. Ayun mga kababayan So inot sa gabos kuya attorney, samantalahan na ang kuya, samantalahan na ang
samantala na ang pagkakataon mo na ang inot na pabungad na ipaabot sa tuyong mga kaisla ang dakulaon na pasalamat urawang gatiripon-tipon sida nagahalat madangog ang sa imong mensahe. Yes, kuha ko na po ining oportunidad na ang bilog na grupo kan Ako Bicol Party List sa pamamayok ang samuya pong chairman as in founder si Congressman Elizalde ko. Mubot mi pong ipaabot ang samuyang taos pusong pasasalamat sa gabos na nagtiwala asin nagsuporta na kami po tawaning panibagong mandato ngunyan po nakaging eleksyon, and asahan po nindo na ini pong tiwala asin suporta ni tinaw nindo sa Ako Bicol Party List babolosan mo po ini kina padagos na pagtaon ni na dikalidad na serbisyo publiko kaiba dyan ang sa tuyang kamawotan na ipagpadagos sini pong mga establisyado asin mga konkretong programa asin proyekto kan Ako Bicol Party List. And gusto mi man po ipaabot na sa muyang pasasalamat sa mga opisyales kan COMELEC, sa mga teachers na nag-serve ka na kaaging eleksyon, mga uniform personnel, barangay officials, mga watchers and volunteers, and sa gabos na naging parte po ka na ining matrayumpo asin matuninong na eleksyon, dakulang pasasalamat po hali sa Ako Bicol Party List. Diyos ang magbalos. Ayun, mga kababayan, kung nagirumduman nindo kung mga nakaaging karampanyahan ang Ako Bicol Party List sa mga aplikante. Pero dahil sa pagiging aplikante ninda, tinanggap nindo, rinisibin nindo, pinagkatiwalaan nindo mga kababayan. Kaya once again, maging ako man personally sa kong programa, nagtatabang man para ipaabot sa indo kung ano ang katuyuhan kan Ako Bicol Party List. Kaya ako man ang papaabot sa indo ning dakulang pasasalamat man. Mga kababayan, siyerto asin sigurado dahil ka mo mabibigo dahil ang serbisyong Ako Bicol Party List magpapadagos po yan. Pero attorney, bago po yan, ini po bang attorney ang paglangkaw kan mga panginot na barakalon ano ini maging ang presyo kan produkong petrolyo, ano po ba ang posibleng solusyon na maginibo para digdi sa digdi kan Ako Bicol Party List? Actually, naisip na po duwang solution manungod po dyan sa krisis na sa tuya pong kinakampang, manungod sa padagos na pagtaas ka na presyo ka nga petrolyo. Ini pong short term solution na kung saan dapat share doon ta na iguaning sufficienteng pondo ang national government manungod po digdi sa fuel subsidy. Tanganing matabangan ta po sa tuyang mga kababayan, especially po sa mga nasa transport sector na mapagyan man ang sinda pong namamatian nagabat ka na padagos na paglangkaw ka na diesel asin gasolina. And bako sa nangani dapat sa mga nasa transport sector dapat iubay man o isabay sa mga ibang sektor na nagre-rely sa paggamit kay ni pong mga petroleum products. And pangadua, ining long-term solution which is the amendment or revision kan oil deregulation law. And our proposal is to dapat igwaning strategic reserve ang national government. Ibig sabihin, sa panahon or oras na hababa ang presyo kan petroleum products duman sa global market, dapat samantalaho na kan national government na kita magkaigwanin na buffer stock and magkaigwaning reserba ang national government tanganing sa panahon na maglangkaw or magkaigwaning krisis, at least igwa kita ng reserba na pwedeng ipabakal sa mga consumers at a lower price. So yan ang sa tuya pong nahihiling na pwedeng solusyon. And pangadua, ini pong provision dapat sa batas na igwaning automatic suspension ka na imposition kan fuel excise tax. Sa tuya pong pag-aadal, kung ang presyo ka na diesel asin gasolina ang kada bariles maabot sa $80 and ang presyo na yan di nagbaba for 3 consecutive months, dapat pag-isipan kang gobyerno na for pansamantala or for the meantime dingo na pagpatawan ni nabuwis ang fuel, no? Base po sa pag-aadal, kapag pinapatawan nin buwis, may karagdagang at least 5 to 10 pesos na presyo kang diesel asin gasolina. So gibonta
for the meantime dayon na pagpatawa ning buwis tanganing maging affordable ang presyo kan diesel asin gasolina. Ayun mga kababayan, so mahiling taon no ang lawak ning kaaraman kaisipan kan sa tuyang congressman. Di kita logi digdi. Di kita ikasupong bago tang dihado na ini makipagbanatan, makipagbakbakan diyan sa kongreso. Yan po mga kababayan ang medyo advantage si mga aki pang mga kuyan, mga lingkod bayan bilang mga congressman because napaka-broad ang kaisipan and nag-aadal talaga ini. Okay? So sa pa congressman, aramtaman ngunyan baga medyo nakaro-recover na ang satuyang nasyon inhuli sa pandemya and ang satuyang kagawaran na kan edukasyon garo balik na subuot ini sa face-to-face classes sa bilog na nasyon urog na sa mga elementarya asin na sekundarya asin urog na naman na madugangan ang trabaho kan mga paratukdo kung sain apwera sa pagtuturo sindaman ang dapat na aware asin na primeramente mapautob kan mga health protocols sa laog kan eskwelahan. Ano po ang katabangan na pwedeng mai-consider o mai-extender kan Ako Bicol Party List para sa mga paratukdo? Actually, Marlon, prior to the start of the campaign period, nag-conducer na ang Ako Bicol Party List na pagtao or pag-distribute kini pong medical supplies, kaiba man ang mga educational supplies sa mga nagkapira pong elementary schools na nagkandak kini nga limited face-to-face classes. And muyatang iasigurar na igwa po sindani na sapat na kagamitan tanganing may veteran ini pong paglakop ka na COVID-19 virus. And manungod digdi sa pag-resume ka na face-to-face classes ka na halos enterong eskwelahan under the Department of Education, ang sa tuya pong magiging approach halatunta ang magiging reports from the school officials, from the DepEd, dapat data driven ang sa tuyang approach na kung igwa po ni magkakanigong remedial legislation at least aramta sa mga areas of concerns, sa mga scenarios na kung saan nagkakaigwa ng problema ang mga teachers including the school officials, tanganing makakome up kita with the perfect legislation, tanganing matabangan ta ini po ang mga teachers ta na nagkukondusir ni na face-to-face classes and at the same time ini pong modular learning system, no? So yan dapat sa tuyang magiging approach and aram tabaga na Ako Bicol yaon ang pagsuporta sa sektor kang edukasyon. In fact, ka mga nakaaging interviews ang sa tuya pong promesa ma-file kita ni na propestong lakdang na kung saan magtataw po ng karagdagang sweldo sa mga public school teachers and at the same time karagdagang benepisyo as in pribileyo para po sa mga school teachers. And hopefully this 19th Congress and in this new administration sana ma-realize rin po ini dahil ini po ang mga pangako na naitao sa mga teachers during the past administrations. Ayun mga kababayan, so malinaw mga kababayan ang satuyang nadangog na ako ang mensahe halik mismo kay Congressman. Ini naman iba naman because good news ini ilalong lalo na sa mga obrero sa rotang kahaputan mga kababayan because kanakaaging aldaw may press release ang dole katakod sa pag-issue kaninapod na wage order number RB or number 20 RBV granting ka na 55 wage increase sa congressman. Opo. Ano po ang nuarin po ba ini ko niyan para maaraman kasong mga kababayan, mga trabahador, mga trabahante, nuarin po ini mapapautob ang dugang na sweldo para sa mga trabahador o obreros digdi po sa Region Bicol because aramtaman sana galaw mini na automatic kumbaga ora mismo mahipautob ka nasabi nga kang ining nasabi nga issuance ini. Well, tama po Marlon, that is good news dahil nagkaigwa na ni na dagdag na aumento ang mga minimum wage workers digdi po sa Bicol region and base po sa wage order RBV-20 ini po will be will take effect after 15 days kana publication. So kung pinaluwas po sa kasuodma and the publication will start today at least on June 7. Yan na po ang start kana
dagdag na aumento sa mga minimum wage workers, and this is a good development, no, for the Bicolano workers, especially po sa labor sector, dahil talagang haloy na po yung kinakahalat sa tuya pong mga obrero na sinda madagdagan ang sinda pong sweldo. Pero ini pong wage order na ini upon effectivity on June 7, assuming na yan po ang last day of the publication, igual lang po kidagdag na 35 pesos. So from 310 plus 35, so 345, and then bandang December saka po so second tranche na 20 pesos additional, and this will total to at least 365 pesos. So ito pong 365 pesos, iyan po tabi ma-take effect sa December of this year pa po. Dahil 2 tranches po ang increase, and this is one way of helping also the employer or the companies na ito pong mga nagre-recover pa lang because of the adverse effect of the COVID-19 pandemic, at is bako po mahalangkaw, no, or magabat sa parte ninda na magpasweldo ni na 365 pesos. So iyan ang naging resolution kana sa tuya pong wage board under the Department of Labor and Employment, and we welcome this, no, as development, especially po sa wage increase kana sa tuya pong mga obrero. Ayun, iguaning nag-text sa tuya digdi congressman ang sa iyang kahaputan. Ang sa tuya tabi congressman abogado tabi ini akiunon pa ini, kaya di ko mo mag-dua-dua maghapot yung mga kaya talang na kuya na ipaabot sa iya. Ang kahaputan congressman ang sabi digdi na posible daw po ba yung pronouncement o announcement ni incoming House Speaker Martin Romualdez yung postponement kan barangay NSK election kasi na-postpone na ini, and panduan na yata. Posible ba ini, and ano po ang pananaw mo digdi sa kuinin kaso madagos ang pagpostpone kan sabing election? Well, kung hihilingon ta po talaga ang batas, nakasaad po duman na dapat magkaigwa po nin barangay and SK elections this December of 2022. Pero aram po nindo, it is also within the power of Congress to introduce amendment or revision or repeal kana nasambit po na batas. So with the pronouncement of in our incoming House Speaker for the 19th Congress, this is most likely to happen, no? Talagang parang base sa senda pong obserbasyon or assessment, pag sinasabi pong election, nagkakaigway po dyan nin expenses ang national government. Ibig sabihin, makakakuha po nin pondo hali sa kabankang gobyerno na magastos para lang po sa pag-held kansaro pong election. So ang concentration or focus na incoming administration is manungod po digdi sa stimulus package for the COVID-19 response as well as recovery program. So budget for the election na magagamit, ilalaan na lang po digdi sa COVID or recovery programs ka national government. And ako po sa pananaw ko, talagang ang consensus po ka na majority of the members of the House as well as the Senate talagang mapopospone po ini nga barangay and SK elections. Ayun, so pangduwang hapotabi attorney para sa inyo nang maintindihan sa simpleng kuyan paliwan. Iyan po subagong pirmadong batas ni Presidente Duterte na ito pong mga first time job seekers na aram tabaga kapag kita po ma-apply kadakol ng mga requisitos, mga dokumento na sa tuya na hinahagad ka sa tuya po nga ina-applyan na trabaho. So ini pong mga birth certificate hali sa PSA, ini pong mga clearance, NBI, police clearance, barangay clearance, and all other government documents na kinakaipuan po para sa pag-apply kan trabaho, iyan po tabi libre. Ayun. No? Day pong bayad yan sa mga government agencies dahil ang konsepto nga ni, dahil ang sarong graduate, bagong graduate, naghahanap ki trabaho, day pa man po talaga ning kwarta tanganing magparagastos para lang magparakurua kini pong mga dokumento. So at again, this is we welcome this, no, as the development, and dakulaon po inin tabang duman sa mga fresh graduates or ito pong mga first time job seekers. Ayun, tanganing day po sinda ni na karagdagang gastos sa senda pong paghahanap kan trabaho. Ayun, maliwanag po yan mga kababayan na so mga first timers, so mga first time na ma-apply ng trabaho, libre po ang pagkuha ng mga dokumento sa gobyerno.
Ayun, salamat to nun tabi once again Congressman Attorney Jill Bungalon sa oras panahon na itinao mo sa tayong programa ang Riparo Sana. Attorney, nasa imo once again ang linya, minsay mo po para sa mga taga-antabay as in sa mga nagataong suporta kan Ako Bicol Party List noon, ngayon, and siyempre sa darating pa. Yes, tama po, no. Actually, Marlon, talagang tama ka po sa mo pa nga pinagsasabi Subago na Ako Bicol po na di nakakalingaw, no. Maghagad din suporta, magpasalamat asin magpadagos kini po nga dekalidad na serbisyo publiko. Asahan po nindo na kami po ni Congressman Elizaldico talagang irepresentar ang interes asin kapakanan kang kapwa Bicolano duman po sa Kongreso, and muya ko man po bation ang mga kapwata mga katandunganon na Happy Abaca Festival, no? Ayun, I think official po na magpupuon ini po nga festival ngunya na aldaw, and we would like to greet each and everyone na mga kababayan mi digdi sa Happy Island of Catanduanes. Happy Abaca Festival, hali po sa Ako Bicol Party List. Ayun. Mga kababayan, once again, salamat na maray sa padagos ng pagkantabay ng programa digdi sa 88.7 Radio Ragon Vera Catanduanes sa programang Riparo Sana, ang Ako Bicol Party List. Padagos na papasalamat sa panginot ni Congressman Elizaldico and Congressman Jill Bungalon sa kapuspong mga kaisla, mga kababayan. Once again, salamat na maray. Ini po ang sa indong tugang sa radyo dahing iba is Kylon Suplig ang sinipon sa kuyang riparohon dahing personalan pagriparo sa naman. Once again, God bless Catanduanes. Broadcasting live all over the islands, bringing you